Apakah Anda sedang mengalami masalah kesehatan seperti batuk yang tak kunjung sembuh? Masih bingung bagaimana cara mengatasinya? Berikut kami rekomendasikan 3 bahan herbal yang bisa Anda coba untuk mengatasi masalah kesehatan yang sedang Anda derita. Yang pertama adalah mengkudu. Dikutip dari alodokter.com, mengkudu mengandung berbagai macam zat. Salah satunya adalah kalium, yaitu mineral yang mampu membantu mempertahankan daya tahan tubuh. Manfaat lainnya seperti meningkatkan stamina, mengurangi mual pasca operasi, menurunkan tekanan darah tinggi, dan meredakan osteoartritis. Bahan yang kedua adalah jahe. Dikutip dari ayobandung.com, jahe mengandung banyak senyawa bioaktif serta nutrisi yang bermanfaat untuk otak dan tubuh kita. Jahe mengandung gingerol dan cukup kuat untuk mengatasi penyakit. Jahe juga mengandung magnesium, vitamin C, vitamin B6, fosfor, tembaga, besi, kalsium, dan seng dalam jumlah kecil. Manfaat jahe mulai mengobati berbagai bentuk macam mual, mengurangi rasa sakit dan nyeri otot, mengurangi resiko penyakit jantung, menurunkan kolesterol, hingga meningkatkan fungsi otak. Kemudian bahan yang terakhir adalah lengkuas. Dikutip dari liputan6.com, lengkuas mengandung 2 gram serat makanan dan 45 kalori. Kandungan lengkuas ini juga meliputi sumber sodium, flavonoid, vitamin A dan C, zat besi, dan beberapa phytochemical seperti beta-sitosterol, quercetin, emodin, dan galangin. Manfaat lengkuas antara lain meningkatkan sirkulasi darah, menyembuhkan luka bakar, menyuburkan rambut, melancarkan pencernaan, menghilangkan mual, meningkatkan fungsi kognitif, mengurangi demam, anti kanker, serta meningkatkan jumlah sperma. Lantas, bagaimana cara mengolah ketiga bahan di atas sebagai metode pengobatan? Tenang saja, Anda tidak perlu repot-repot lagi untuk mengolah bahan-bahan di atas. Karena kini telah hadir produk herbal dari PT Denatur Indonesia Group yang berkhasiat untuk meringankan masalah kesehatan yang sedang Anda derita. Detopar merupakan produk dari PT Denatur Indonesia Group yang berkhasiat untuk membantu meredakan batuk yang tak kunjung sembuh. Detopar terbuat dari ekstrak bahan alami yang diproses dengan teknologi modern dan telah memenuhi standar manajemen mutu internasional ISO 9001. Tak hanya itu, Detopar juga sudah bersertifikat halal MUI Indonesia, terdaftar di BPOM dengan kode registrasi POM TR 1633944651 dan sudah mendapatkan sertifikat higienis serta sanitasi yang memadai sesuai dengan standar produksi dari BPOM. Detopar memiliki beberapa komposisi sebagai berikut: ekstrak mengkudu sebesar 1250 mg, jahe sebesar 625 mg, serta lengkuas sebesar 625 mg. Detopar diproduksi oleh tenaga ahli dan berkompeten, serta pengawasan yang ketat, sehingga mampu menghasilkan produk herbal yang berkualitas dan bermutu tinggi. Dan berikut adalah manfaat yang akan Anda dapatkan ketika Anda mengkonsumsi produk herbal. Yang pertama adalah obat herbal minim efek samping. Obat herbal adalah produk yang ditemukan di alam, yang biasanya berasal dari tanaman, bukan dari hasil zat kimia. Tentu saja secara logika kita sudah bisa menyimpulkan kalau obat herbal alami minim efek samping. Kemudian yang kedua adalah obat herbal multi khasiat. Obat herbal alami biasanya bisa digunakan untuk lebih dari satu jenis penyakit. Bahkan satu produk obat herbal bisa mengobati puluhan penyakit. Meskipun tidak semua obat herbal memiliki banyak khasiat, tergantung bagaimana Anda memilihnya.
PT Denatur Indonesia Group merupakan produsen produk herbal yang sudah terjamin keamanan dan keasliannya. Memiliki lebih dari 80 produk herbal yang sudah terdaftar di BPOM, bersertifikat halal MUI Indonesia, diproses dengan teknologi modern, dan telah memenuhi standar manajemen mutu internasional ISO 9001. Dan berikut kami akan jelaskan salah satu produknya, yakni Pipeca. Pipeca merupakan salah satu produk dari PT Denatur Indonesia Group yang berkhasiat membantu memelihara kesehatan tubuh. Pipeca terbuat dari ekstrak sirih merah sebesar 500 mg. Dikutip dari alodokter.com, sirih merah mengandung beragam zat yang bermanfaat seperti halnya flavonoid, alkaloid, tanin, senyawa polifenolat, dan senyawa minyak atsiri. Sirih merah juga berfungsi sebagai antiseptik dan antibakteri. Dan berikut ini adalah manfaat yang akan Anda dapatkan ketika Anda mengkonsumsi produk herbal. Obat herbal minim efek samping. Obat herbal adalah produk yang ditemukan di alam, yang biasanya berasal dari tanaman, bukan dari hasil zat kimia. Tentu saja secara logika kita sudah bisa menyimpulkan kalau obat herbal alami minim efek samping. Dikutip dari wikipedia.org, obat herbal adalah obat yang bersifat organik atau alami, sama seperti tubuh kita. Obat herbal murni diambil dari saripati tumbuhan yang mempunyai manfaat untuk pengobatan tanpa adanya campuran bahan kimia buatan atau sintesis. Pada zaman sekarang ini, dengan berkembangnya teknologi kedokteran yang semakin pesat dan banyaknya riset penelitian berkaitan dengan obat-obatan, maka semakin membuka mata kita bahwa ternyata alam secara alami telah memberikan obat yang berkhasiat untuk berbagai penyakit sesuai dengan khasiat tanaman obat yang dikenal secara empiris atau secara penelitian. Di Indonesia yang kekayaan hayatinya berlimpah ruah, obat-obatan herbal tidaklah sulit dicari. Pengobatan herbal lebih dipercaya oleh kebanyakan orang Indonesia karena penggunaan obat kimia sintesis lambat laun dapat menimbulkan efek samping pada tubuh kita. Selamat siang Mbak Lima. Ya, selamat siang. Mohon Gimana, maaf Mas? sebelumnya Mbak, saya mendengar kemarin Mbak membeli obat batuk herbal lewat online, betulkah Mbak? Ya, betul Mas. Gimana? Enggak Mbak, cuma nanya aja, nggak apa-apa kan? Ya, nggak apa-apa. Gini Mbak, obat batuk herbal yang dibeli untuk sendiri apa untuk orang lain? Dan nama obatnya itu apa? Untuk bapak saya, nama obatnya Detopar Pipeca. Oh, jadi yang batuk Bapak? Iya, sebenarnya bapak sudah berobat ke dokter berkali-kali, tapi belum sembuh juga. Batuknya bapak biasanya kalau malam hari sangat sering, hingga di kamar ditaruh kaleng buat meludah karena batuk tiada henti. Saya kasihan melihatnya. Ibu saya tidurnya pun jadi kurang. Setelah konsumsi Detopar dan PPK, bagaimana perkembangan batuknya Bapak? Apakah masih biasa saja atau belum ada perkembangan? Alhamdulillah ada Mas. Terlihat jelas setelah 5 harian.
batuknya sudah berkurang. Waktu itu semalam hanya sekali, hingga tidak lagi ditaruh kaleng di kamar. Tidurnya Bapak juga nyenyak, demam, pegal-pegal hilang, nafsu makan tambah. Waktu itu obatnya tinggal sedikit. Mengenai suara, sedikit masih serak. 2 hari kemudian obat yang dikonsumsinya habis. Lalu saya membeli lagi 1 paket Detopar PPK. Keinginan saya, Bapak cepat sehat dan batuknya sembuh. Amin. Alhamdulillah, dengan perantara obat herbal Denatur, Detopar PPK tersebut, apa yang diinginkan saya terkabul. Ini benar-benar setelah pembelian paketan kedua habis dikonsumsi. Sampai kurang lebih 1 mingguan, terbukti batuk Bapak saya bisa sembuh. Detopar PPK benar-benar manjur. Baik Mbak Lima, ini yang terakhir dari saya. Seandainya di sekitar lingkungan Mbak ada yang menderita batuk dan belum sembuh, apa saran dari Mbak untuk mereka? Untuk yang sekarang lagi kena batuk TBC, bronkitis, paru, sesak napas, suara serak dan belum sembuh, saya sarankan untuk mencoba dan membeli di online obat herbal Detopar dan PPK Denatur. Insya Allah sembuh seperti bapak saya. Detopar dan PPK dari PT Denatur Indonesia emang manjur. Terima kasih Mbak atas waktu dan kesediaannya telah menceritakan panjang lebar tentang kisah Bapak Mbak yang pernah mengalami sakit batuk. Sudah periksa ke dokter berkali-kali ya, tapi belum sembuh dan alhamdulillah akhirnya mengkonsumsi obat herbal dari Detopar dan PPK dari Denatur Indonesia. Penyakit Bapak bisa sembuh dan sekarang sehat kembali. Sekali lagi terima kasih Mbak Lima. Ya, sama-sama Mas. Obat herbal Detopar dan PPK dari PT Denatur Indonesia emang manjur.